yang mahita dameni di batana sumurun sen saluhu roha imana mengaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli nagabihatan di batari hita imana tersurat di buku Pangukapud 20 ayat 1 ayat 4 semua mahatani di bata. Dungi huidama bano gicang ne baru doho tano ne baru. Anu ngasal pu bano gicang na perjudu doho tano na perjudu lau pedanga dombe. Jala huidama hutana badi tua si bano gicang syed di bata. Ima Jerusalem ne baru na pinature son oroan na sinangguran madapoton harajanna. Jadi hubigima suara nagugu siya kabangse na madok odo coroni di bata di tonga-tonga ni akajolman. Na maringana maibana di tonga-tonga nasida, jala nasida mabangsona. Jala di bata sadiri satu nasida. Jadi apusan di bata manasa ini di nasida siya mata nasida dangadong behamatian nang arsat ni rohan, nang anggu-anggu, nang nahajit. Dang disibe anu ngasalpu na perjuduing ido sahana songon topik ni minggu ta manomu-nomu banagicang doho tano nai baru dia mo kadonga saha porsyaon adorang sopi na hiba-hiba turpu tawon adong mabarita na mardonga pura hiado sadapat dita marjamita mahimana di sada hurianan. Ia jamita niamat tau tiap minggu. Saya holan marjamita taringo tusurgoro jamitana. Alani nase holani jamitana gudang ma ruasi polado sampai terpurung. Bahkan gabi bosan amatai. Ala hampir terus dugaan minggu ikut sedi jami tahun di mana taringo tu holan surgo. Ala ni adong masada barani perhalado madok tu amat tapat dite amang padita nami. Ibere kamu dura gurang niruasina modohodo nang bosan ala tiap hari minggu. Ala seholanido jamita muna hola jamita surgui ninna amat tasitui mamadok padite juga gabi kurang mana murung do nabosan ninna man alani dirimang-rimangnya mata padite mak batu tu ninna rohana dujung na minggu na beriku na igat di mana ma topi nadakyabi di jamita honi bana be taringut tu surgu. Alai jamita ni mana ti hari minggu holan na di patorang mana ima holan api naroko neraka. Holan neraka ma di jamita hon mana do api naroko bohado leta do hanguluat di api naroko. Alani gabi kurang ma si teres rosi bakka bosan bakkan gabi didok ma na hacit pinggul ma bigi ninna ma dungerong ma karusi ma dok tu amata. Situi unang ma diatai unang berjamitai api naroko ninna dungi Roma mata situi dapat ma amat tapat dite amang unang ma jamitau kamu be api naroko tumaku masurgui haci sudi pinggol ni ruasi do mabir sudi ruasi holan alani api naroko na se jamita mune maburin nabi jamita mune na holan surgui ima dido amata situi dia wakadonga saha persyaon adonana yang dohon ni barita namar donga pude ima ternyata tabuhiyad dohabe ima molo sai didok manomu-nomu surgo nang benua gicang ternyata nang pigurang terpodong ruasi dohon nang pigurang nasida si patama do bosan gabe si ditiopi hempon na di perminggu ni alai tondo utabu dibigi taringo tu benua gicangi
Alan dia bakal saha porsiaun di minggu ujung tahun perkuriau di Bagasatikyong. Hadudanay doon ni Ima si Johannes di buku Pangukaponon. Memang ikut doon tado di buku Pangukaponon di pasahan si Johannes do. Guk hasusa do hajahato do portibion. Jara jolma pe guk do hajahato di Bagasar rohana. Hinorhon ni hajahato ni do gabi marsik kor manang marsitaw no nadu do uma. Ala Kristen jolma dari portibion. Terlumu bima akka nama partahato kaporsiona soon na ni si Johannes akka nasatia. Orang-orang yang setia kepada Tuhan jauh lebih menderita di dunia ini untuk mempertahankan imannya. Alam ini saya ada pangukapun nabal gana pinasahan ni si Johannes asa manahan, asa setia lago manomunomu benogijang do tano nebarwi. Merdomu tu sido nanen dohron na tu hita bohama hita asa totong satia. Mulai dari ayat 1 ayat 2 Yohanes menyatakan dalam penglihatannya melihat langit dan bumi yang baru. Karena langit yang lama dan bumi yang lama telah berlalu dan laut yang lama tidak ada lagi. Napatanna nangendoronna merupakan imasada janji. Ini adalah janji Allah akan penciptaan yang baru. Lapatanna bebas dari dosa, bebas dari kematian, bebas dari penderitaan. Allah telah menggenapi dan memberikan janji-janjinya kepada orang percaya. Tu akan aporsiai. Idonanay ukapun ni Yohanes 1 kikion bahwa janji ini mencerminkan huaso ni dibata dan bui dibatasi portibion. Bahwa kuasa Tuhan dan bui ima dilingkumi manang ditutupi portibion. Tetapi Allah menyatakan yaitu bahwa akan menerima orang-orang setia akan menerima langit dan bumi yang baru. Obartusido dia bakadong saha porsiaon molo di Bagasat turputor di guare langit ne baru dohot ima bumi ne baru asa langit ne baru dang nanang son na tei dan ngani portibion lapatanna molo na di portibion adong dope akan nami misahkan anggona tei di portibion ima songon na taruh akka na adong akka haci tur akka pendeta alai anggo langit ne baru dohot tano ne barwi imana na tanah na tatomu-tomu manang benua bijang na tatomu-tomu na marlapata dui disi na nido na tutu asa dangbe adong penderitaan di langit ne beridak songon nata itu nan tinukangan ni colma tapi yang dibangun Tuhan hidup nata ida di Filipi biduturu ayat 21 ayat 21 surguido sambulotan surbuido inganan na baru nang pijuk gabi bosak kita molos di jami tahun akapar jamita alai ikon tusido gabi sada ucahan di mulutta ay na di portibion pasado kita do ay hita di portibio songon natadohido songon nama kontrak do babaling sampai tu 10 tu 100 umur di colmai paling liling ay ikon mangerade di tano do di langit na ibarat ido hanak na mangarajumi jalan nama kaporsiai di bagasan muluna nama notong setia di Tuhan Yesus. Na pedua huneng dohonon ni si Yohanes do markite buku Pangukapono Yesus sendiri do
na pasaehon na pataluho sudi akahuaso na ado di Portivion ibana do ima pargongo ibana do ima na marhuaso dang marisiwang aka hasatiyaw niya kana porsyay dang marisiwang ima hapursyotay dang marisiwang haporsyotay jaloot tadi hidup benirok jalon muna do tuppal hamonangan tuppal hasatiyaw na binasabasaw ni dibatan hidup benar boleh tidak di Pangkapun 2 ayat 10 saya percuma rasa mati dungi jalo matuppal hanguluni mau lebih halak Kristen na setia ikom manao di perdagingan jalamati di perdagingan alai mau di arena balga di arena Tuhan arena parlupu-lupu ni masuhan nama hanguluan na saliling nililing na sungui lianon ni Portivion ido ubay na tayo di ayat 1 ayat opati hidup di sini tidak ada lagi air mata dan tidak ada lagi penderitaan. Lapatana di tano nebari di langit nebari dangadong bedisi holso dangadong bedisi hamati dangadong bedisi akatangis. Semua penderitaan akan dihapus dan Allah sendiri akan hadir di tengah-tengah orang percaya. Namar lapatan dui dia mekadongan odos sadahatuau di kita. Allah akan memberikan kuasanya di mana saya tahu nak ini dileo debatado di hita i mahalap pohon pasu-pasu naso adombe. Ia akan menghapus segala air mata dan maut tidak ada lagi dan tidak ada lagi perkebunan atau ratapan nang sakit dangadong sudi nunga di salpuhun nunga di bata Allah akan menghapus segala penderitaan dan kesakitan. Tidak ada lagi air mata, tidak lagi duka dangadong beson nata ain hati ni sinuaingon alanido dido matuhitan kajolma naung pine baru hita naung pine baru ni Kristus di langit ni baru na nagtatagam calo otta di ujung tahun par uriaw no paingot to kita bing laho macalo asa ibaru terus muruta hati yang baru hidup bona maloteda di buku Hesekiel 76 ayat 25 1 ayat 26 janji di dewata didok di si Tuhan akan memberikan, Tuhan akan membukakan hati manusia dan Tuhan akan memberikan hati yang baru untuk iman baik baruhon membersihkan rohata di baru gabe somon halak nang pini baru nama calo banwagi cangi nama nyu dia makadonga sahapur siaon nanaing dohonon songon nanaing dohonon itu pukot hita na balga ikut tatagam molo hidup di minggu ujung tahun perkuyono masa depan yang baru hidup karena Tuhan datang ke dunia ini memberikan masa depan yang baru. Molo didok masa depan yang baru di si songo padohan ni pano Hesekiel di individu 47 ayat 10 1 ayat 10 si nani baga-baga kuni di patah tonga-tonga di bangsa Israel lehonon nama dia me ima baru do ngulu nama notong dohonon nama masa depannya karena Persia Tuhan mendatangkan masa depan yang baru. Lapatan nadang-adong bedi siapa gusu dan mebir bihala. Karena Tuhan yang memberikan kehidupan segala kebutuhan manusia. Ikonidro nota masa depan kita yang terus menerus di leo debatan.
Losna mengunjungi terputon sada jaminan atau calo. So nani dok ni si Yohanes ima kita menerima tempat yang baru. Ikorido sada hati dakono takamang do taminang. Tuhan telah menyediakan tempat yang baru bagi kita. Amin. Ima surgu. Ikonido do honota surguido nata paima. Iko surguido nata parsita. Iko di surguido hita. Isido na kani asa tempat ne baru na soadombe. Holoso di sini saling bertangis di sini. Penuh dengan masa depan. Penuh dengan kehidupan. Atau di tempat ne bari. Sudi mahita managam. Sudi mahita manomunong. Banua gicang doho tano ne baru. Amin. Mauliate mariho ali Tuhan debata marhiti hata nabadi. Amin.